All right. It's a beautiful afternoon. So we are here again to talk about real issues that are affecting us Malawians. I think the whole week, Malawi ambiri akhala akulira for the natural disasters that happened in the southern part of Malawi. So it's been a topic of the whole week, and we're still talking about it, and some of us haven't healed from it. So today, don't worry, we have our guest amene anakhuzidwa pa ma floods amene achitika ku southern part of Malawi, and he's here to tell us more from his experience. Sir, takulandirani lero pa podcast yathu. Ndanyadira kwambiri. Tathokoza. Now, can you tell the people kuti ndinu ndani, kuti anthu akudziweni? Ine ndine John Masauko, mfano wa Mchilobwe, Blantyre. Okay, there you have it. Bwana John, inuyo mwakhudzidwa bwanji ndi ma floods amene achitika ku southern part of Malawi? Nyumba inakwiririka, komano ndizokuti pandekha nachokanso mkono nthawi imeneyo. Okay, by the time mmene izizi zimachitika, were you alone kapena you were with a family member? Because these are the questions that people ask. Okay, basically tinali zoti magetsi anali zoti achima Blantyre wiki imene kumagwa mvula, mkumbukira bwinobwino. Okay, that's also another issue that we should tackle. Yes, but continue. Kunali mvula yoti inagwa wiki yonse, ndeno magetsi anazali zoti achima, mabola amagwa, ndeno nanga siku nyumba kuja kuboweka, ndi tinangonyamuka tilati kamwe uwiri utatu ndi ma friends, ndi tinasuntha kupita kadera kenakake cha mzingwango. Ndi tili kumene kujaku, tumvote amwene kuku kwata kophulika madzi, mukaone kuti siku libwino. Ndinayamba mata mathamanga, tili munjira mothamanga ndi kamvula kaja kamagwa kaja katereka, ndinachokera mkono pati pene paja. So, okay, chifukwa pamene pabweretsa mafunso angapo eti, mukutanthauza kuti tsiku limenelo mukanakhala kuti mwina magetsi sanazime, simukanachokapo kapena simukanakumana ndi ngozi yomwe munakumana nayo? Abwezi ndili kunyumba nongocheza ndokondedwa anga. Okay. Moyo wanu wakhudzidwa bwanji pamene inu omene mmapangira zinthu zanu wa tsiku ndi tsiku, wakhudzidwa bwanji ndi the loss that you've had because of the floods? Ineyo mwa tsiku langa ndimapanga business yogulisa chimanga. Nyumba mwangamo mene munakwirikamo munezo tinali matumba ena achimanga, and matumba onse anapita nthawi iti imeneyo. Ndiye pakali pano panza kuti business iso zikuti ilipo, inapita ndi madziso. Okay. What do you want from the government? We want to understand now, chifukwa Amalawi ambiri amene azo kuti ayi, anthu ena akungokokomeza, they did not lose mwina katundu amene akunena kuti apanga lose wo, or akungofuna compensation inake from the government. Are you saying kuti you are part of those people that just want a compensation from the government, or what do you really want from the government? Ndingazifotokoze motani? Boma kwambiri chimene yachitapo, sinanene kuti tikufuna, sinatifunso tikufuna chani, komano yangoti kuthandiza zoti kutimangira matenti oti tizikhalako, just ma basic chani, komano zoti tizipanganso tibwerenso mmene tinalili kale sanayambe kutithandiza mnjira imeneyo. So what's the situation matenti amene mukukhala? Is it family imodzi, ngati inu family yanu ya John mukukhala mu mujini imodzi, kapena zikumakhala bwanji kwenikweni? Well, pomakhala pena zokuti family ife kuti mwina ndiye ikulu, kuti mwina munazaza ma gender zosiyanasiyana, ma family zina nopeza kuti mangopangana cohabit, kuti azimayi ndi azigona tenti imodzi, azibambo fe nyumba ziwiri zitatu ikagonanso tenti iti imodzi. Okay, there are issues circulating edi masiku ano amene mukudziwa za social media. Akunena kuti anthu, ma victims ambiri amene akhuzidwa ndi ma floods eti, mukumakhala anthu amwano kwambiri. Anthu amene abwera kudza kuthandizani mukumapangira mwano, ayina akubweretserani zakudya, koma kuti mwina mutenge nawonso gawo, mwina poti mwadya chakudya chija, mumapeza kuti mukuderera, mukusankha kuti ife tifuna tidye zakudya zakuti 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 zatitopetsa. Is it really happening, kapena what is your story from your side? Anthu ndanga makhuta chipi samwe. Bwana, munamva kuti wanjala sasankha, eh? Azona. Azanyengo akhala akufotokoza kubwera nopoyera panopa kuti izizi akhala akuzikambakamba mu marediomu, ma TV, mu manyuzimu, kuti izizi zizatha kuchitika kutsogoloku. Ndiye ndi zomwe taona apa pazi. Inu munapezako mwayi umene wakumva kuti mwina ma floods wa adzachitika? Amphekesera zimamveka ndithu. What did you do with the information? Munangozisunga kuti ah basi, ndekuti I should relax, or what was your role? Ah, sindingayimikitse chilengedwe iya. Okay, so let me put it in this way: who do you blame for the floods? Achilengedwe. Achilengedwe? Achilengedwe chabe, nature. Chilengedwe. Nature. Komano chilengedwe icho kodi mukudziwa zoti chilengedwe, the things that we do with fair and as anthu zimapanganso affect the nature you are talking about? Azona. Nde why are you saying kuti mukupanga blame on chilengedwe? Ine sindimapanga nawo affect nature. Bwana George, what can be your advice now that mwaphunzira eti? You had a chance, mwamva uthenga ofunikira, anthu they chose to ignore it. Izi zachitika, tili m'mavuto panopa Malawi. We have been affected. What is your advice on this? Ati zingokhala okonzeka kutenga ndi zoti like kuti ma disasters amene angamachitike, and tizikhala zoti we already prepared, like ngati mukunena zoti amene ankanena poti zakuti bwezali kale ndi ma measures kuti akhale ready kuti chitachitika chakuti ABCD zikhala zoti zikuchitika within the first 2-3 days. Mukamati azikhala, who are you referring to? Amene amakhala kuyang'ana za ma disasters m'Malawi. Okay, as families individual, do you think they do not have a role on praying that? Ah, zoti kutha kuchitika ma floods, ndibe knowledge yoti ndingapangire kuti ndikamanena kuti akuchitika maja. Ma floods. Okay, ndakumvetsetsani. Komano anthu ambiri amanena zokuti even if anthu atati awuzidwa kuti mwina they should move, like as one way of preparing for the floods, anthu ambiri amakana kuti mwina tikakhala kuti, tikakhala kuti. Are you saying kuti our government doesn't have proper procedures to follow up on that, or what are you saying? Paja mungubwera kuti nkunena zoti musamuketu, samanena kuti malonda wa nyumba ndi. So inuyo you are ready kuti musamuke, komano so long as there is a readily available solution to that. Ya, zotheka ndithu. Zotheka. Motolo inu atakupezani mungathe kusamuka? Ngati angandiuze kuti, "Ah, nyumba iyi munamanga zipinda zitatu kotere ya mpanda motere, pitani kwakuti nyumba yacho chonse iliko kaita upangani area yake nditi ndida ndisamuka ndikakhala kuti." Izizi zachitika, what is your way forward moving on now? I have no answer to that. You don't have any answer to that? Yeah. Okay, do you have anything to say to the government? Ah, ndidashoni. Okay, you have raised quite concerned issues. I thought kuti mwina maybe you have zinthu ziwiri zoluza boma kuti mwina tisinthe pati kapena tikonze pati, komanso mwina ndiye Amalawi ena amene akuonera, not just Amalawi, komanso ndamva kuti ma floods wa akhuzanso the other part of Mozambique. What do you have anything to say to the people? Vuto timangopeza kuti taonena kuti zakuti, komano sikuti zinthu zimamveseredwa iyayi, zingopangidwa nthawi imeneyo kenaka zizizira. Okay, so we do not have a sustainability ina yake kuti tizipanga enforce zinthu zomwe tikupanga implement. Ora madandaulo tithakupasani 100, koma timazapangidwa 100 zovuta. Okay, tathokoza Mr. John poti munabwera tsiku la lero. I think now people understand from your explanation, they have an idea of what to look at from this moment on. Next time when we have another issues, pressing issues, I hope we are going to cross paths again. So I'm really glad I had you today. Thank you. Thank you. Good afternoon and welcome back to One-on-One Session with Kataza. Today, we're going to be talking about the history of Malawian music. And in the building today, we have the one and only, the legendary. Sir, may you please introduce yourself? Okay, so I am Kondwani Jimadio. I specialize in music, studying where music started from, where we are, how it has evolved, how is it the music. Even some musicians, they do call me and ask about how music has evolved Of course. from onset. So that's what I do. Okay. No, that's great to hear. So, as an expert in this field, I wanted to ask you a very important question that maybe ana ama 2000, if you sit with you one be ready. How did music start in Malawi? Like Malawian music in general? So music started a long time ago. Inayambira ku Mzimba, iyo inayambira music. So kalekale ku Mzimba kumakhala madansi osiyanasiyana a traditional ndithu. Anthu amayimba that was influenced by Angoni nthawi imene atabwera ku Mzimba. Angoni. Then itapanga evolve music from Mzimba inapita ku Chileka. So kunabwera bambo ake achina Gift Fumulani, clan imene inayamba kuimba nyimbo, kenako anasira achina Gift Fumulani aja, kenako music ija inasinthanso ndikupita ku Balaka. Timati Balaka music. So ku Balaka kuja music inaseweredwa, kuyimbidwa, anyamata anathamangisa pa ground nyimbo ndithu kwa nthawi yayitali. Kenako inakhanisa abwereranso ku Balaka, then music inazabweranso no flat out Malawi muno kuti aliyense anayamba kuimba. Koma sikuti ngati music inayenda choncho historically, it doesn't mean that kuti anthu ena ake samayimba, ngati kumulanje mmodzi, kuchiradzulu mmodzi, kulilongwe. Koma if we bundle music kuti imapanga evolve bwanji, ndimene nayambira ali pamalawi pano music nzaka za mbuyomo. Ndithudi. Chabwino. So as you've said, kuti Angoni, muti Balakaku, they've had such an influence on Malawian music. What type of instruments were these people using? So kalekalero kunalibe za magesi mene anyamata akuiza masiku ano. Even magitara anthu amachita kupanga, kutenga thabwa, kuyika timangirishi, timisomali, ndikumayimba. Ndikuti mabacha amatenga chikopa cha ng'ombe, cha mbuzi, ndikuyika pakadiramu choncho, anthu nkumayimba. Ndiye kuyambira kuti mayita kuwazungulira oyimbachi, ndilazimba munthu amayimba china chonse yekha nthawi imeneyoyo. Ndikukhala bandi ya munthu mmodzi. Madolo nthawi imene matero. Ndi amayimba chitoliro basi, tonse timuzungulira munthu, mampasa ndalama. Ndiye pamene punaona kuti, ah, koma music ofuna kumayitsata bwinobwino, tiyendese bwanji? Ndiye namba panga sada kuti amayuza ti mabacha. Timadrum nthawi ting'oma, kunali timeto timagitara tochita kupanga. Basi, pamene ambira music, anthu nkumapanga record kalekalero mu nthawi imeneyoyo. Ah, chabwino. Ndithudi. From how you've seen it from the past, this past decade, how has Malawian music changed? Music has evolved a lot. Yasintha kwambiri. Nthawi imeneyo oyimba anali ochepa, and akamayimba nyimbo ija amapita ku studio, kumakhala katswiri olowesa chida chimodzi chimodzi chicha. Nthawi imene ndikumbukira kunali china Peter Likhomo, kunali ndithu akadaulo oti amajambula nyimbo zija chimodzi chimodzi. Ku Balaka kunali Paul Banda. Mmene mukapita kwa Paul Banda kuja kuti mukayimbe, ngati sikuyimba bwino makubweza kuti mbwereso mawa, mukakonzeke kaye. Kodi? Munakonzeke. Kodi tu music tu sina yamasewera tu. The music inayenda pamene mazapita ngati ku reggae, kuna china Evison Matafale anabweranso. Amatafale ndiye amati akamayimba nthawi imeneyo amangowa mu studio nkutenga masipuni, mbale, mafoloko. Akamayimba zida zija, iwo amaonjezanso kena kake ndi spoon ija, kumamenya choncho. Nafusa kodi kakumveka bwanji? Akayimbayimba nyimbo zija, amapita kumakamvesera ata season, amaseka maso, matati ndimamvesa nyimbo ija, amatati aa, akoko mukati ose mukapita apopo munalakwisa. Ndi nyimbo ijanso imapita nkuiwongozaso kachikena. Koma amene nyimbo zasinthira, kuti abwera za magesi tsopano, anthu anyamata iye anabwesa kubwera ndi makompyuta ndithu, ena kapa mwamba ndikumayika ti ma software, anthu kumatenga microphone nkumangoimba basi, kuyamba kupanga mix, mastering ndi software. Koma kalekalero kunali kuti kupanga master instrument ina yonse, kuzipanga zonse revise, kenako kuziyamba. So music asintha kwambiri. Nthawi imene timakhala za manual, kuchoka poti anthu amayimba live ndi zinthu zakalekale zakumuzi, kuyamba kuiza za chizungu, anabagula magitara ndithu akunja, amagesi, madramu ndithu. Kenako kumabwera kuti pano pa drum anthu amatha kungochulusa pa kompyuta, drum nkukwana, kandi gitara pa kompyuta ndikukwana. Basi, nde music inasintha ndithu, yasintha ndithu kwa nthawi yayitali, and zamba zinali zosiyanasiyana nthawi imeneyo. Kunali reggae, kunali chamba cha Chimalawi choncho. Ndi kunamba kusintha, reggae inali common nthawi imeneyo kwambiri. Kena kuti tinamba kusintha, tinamba kumangoyimba china chilichonse. Kena kunabwera anyamata ena ake amachoka ena kundilande kuti amata china Jole Blonde azinzawo. Ndanabwera zija ati za ma hip hop za chinyamata zija. Ende kumayimba, kumakhangata kuti osala zawo, kumayankhula zawo zina, ena kukaimba kuwayankha. Nthawi imeneyo nkumapitirira mpaka panopa, aliyense anamba kuimba nyimbo mmene angayimbire ndikuiza technology yosiyanasiyana pamene tinafikapo. Ndithu ndithu. Ayi, ndakumvani. Kwambiri. Then mmene makambira mukuti makompyuta panopa ayamba kupanga influence za nyimbozi, what's your take on it? Kalekalero kuti ugulise nyimbo umayenera uzike mmatepi. Ndokaka mmatepi amakwika mastika akosoma, kena kumapita ku Blantyre. Kalekale kuna ina kuti OGISA. OGs. OGISA ndamagulisa nyimbo izi. Amangobwera kuti achibade, ndifuna ndigulise nyimbo zanu, ndikugulise nyimbo zanuzi, mundipase 2000 copies, ndalama zanu izi. Ndi amatenga nyimbo zija basa, amakazikisa mulimbe, mu Blantyre, munaye malo osiyanasiyana, ndi anthu aja amakagula matepi mmene mujama nkumakamvera nyimba zawo. Kenako zinthu zinamba kusintha, kunamba kubwera intaneti ndithu. Atamba kubwera intaneti, anthu anamba kuzika mma CD, ndi mamvera CD. Kenako kusintha, kunabwera tima flash ndithu. Anthu ika nyimbo mu flash kumamvera. Kusintha kungoyambira chaka cha 2013 mpaka pano pande zinasintha kwambiri. Ena anabwesati streaming service, anangoyimba nguziponya pa ulalo wa intaneti basi. Kenako kuti mupange download application yakuti Deezer, muzipanga stream nyimbo zanga, koma mulipire pa Spotify muzimvera. So ukapita ipo mapanga play nyimbo and the quality is better, people are listening to music kwina kulikonse kumene ali kandi kunja. Kalekale umayenera kutumiza disc, tape, achimwene kumanga ndeko pano namba kuimba, kuikwezesa ndege, mumvereko nyimbo iyi. Koma pano paliponse nyimbo zikupezeka, and technology yathandiza kwambiri pa distribution, quality, even production. Anthu ndi computer ati basi ati ajambula nyimbo ina, ati inu zoona nyimbo iyo kamukompyuta mukhambu lili pati? Ati tili momwe muti. Basi, panopa ndiye zinthu zinasintha, panopa ziliko bwino kusiyana ndi kalero. Okay. Ayi, chabwino. Ndiye mmene makambiramo zokuti panopa zikuona kuti music is now easily distributed. Don't you think that has an impact now on the artist, kunkhani ya income generation? Kuyang'ana nthawi imeneyoyo ndi kuyang'ana panopa, kunali ma impact osiyanasiyana. Matepi kalekale, anthu amatenga tepi yakale imene atopanayo, kuifufuta ndikutenga nyimbo zawo nakuyika mu tepi yanyuwani, anthu amakopera nyimbozo. Panopabe yabwera technology, anthu sakumakopera, koma ndi kubwera kwa internet, timene kunena kuti ukhoza kungozika ma streaming platform is so easy, anthu akumangopanga stream. In some cases anthu akumapanga download, komabe ndikuona ngati panopa anthu akupangabe chindalama ndithu ku nyimbo kusiyana ndi kalero. Even panopa kakati nyimbo wangoyitulusa, anthu akuimvera, koma ngati ali ndi show, anthu amatha kumayimba nawo nyimbo yakuti nyimbo yakuizwa ndi kale. Ah, ndithu. Koma ikalero, ifati kunalibe internet, anthu amabwera kuyamba kuimba, anthu amangomuyang'ana oyimba kuti nyimbo ineyi. Akazabweranso tsiku lina, anthu ngumazayimba nawo. Nde tinene kuti technology yathandizako kupanga distribute music koso production ndi zina zambiri, komabe sizingakhale kuti kungothandiza, komanso pali tima effect tina ndi tina tating'ono ndithu. Of course. Okay. Chabwino. So from everything that we've discussed, panopa, of course you've talked about the legends akale aja eti. So what about now? Who can you say has been who's how, who can you say what can you say about music today? Music today ili bwino ndithu. Mmene ndikunenera kalekale, sumasankha kuti ndimvere nyimbo iyi, ndimvere nyimbo iyi, nyimbo zetu azipeza zali zimozimozi zomwezo. Panopa takusankhira, lero ndingomvera ku reggae, mawa ndingomvera kwa amapiano, linayo ndimvere kuza anthu akalekale. So panopa tili ndi ma choice ndithu a nyimbo, tikhoza kusankha nyimbo mmene zilili. Panopa even oyimbawo panopa akumasankha kuti akhoza kuyimba chamba chanji, chifukwa zida zokonzeranso nyimbozo ndizosiyanasiyana bwinobwino. Even oyimba mathanso kusankha kuti, ah, nyimbo zanga mmene zili, anthu aku Zambia okha ndapeze kwambiri kusiyana ndi Amalawi. Ndi panopa zinthu zili bwino ndithu mmene zayendera panopa kusiyana ndi nthawi imene yakaleyo ndithu. Okay. Ayi chabwino, guys, you've heard it here first. Our very own legend. Thank you so much from hearing from us. I hope this was informative to you guys. Thank you.